40 years old man. Oga, oga. Well done, sir. Well done. Oga, but you see, here na estate, you see everywhere wey you go piss, na here wey you wan come piss. If I piss for here, na your business. Na wa o. Na so celebrities dey do. Wetin concern you if na celebrity I no be say, ah, okay, celebrity no dey piss. You dey piss, na, but no, you na, see, here na estate, na see building, see building everywhere. Estate, oh, estate, you oga. Na here wey you wan come piss, wetin you dey tell me? Abi if I piss for here, na business. Wetin be your own business? Imagine. No concern you. You go settle us na. Settle you for wetin? Oga, you go settle us. You go settle, you go settle me. I go pay you. For wetin? Oga, you go pay us o. For wetin now? I hold your video. No wetin? I know you na. You don't know say I video you before. You as a celebrity. And I go put you for internet. The world go see where you dey piss. Chai! Oga, you go pay me o. I go post am. I dey miss it. I go post am. I dey miss it for you. Make I show am. You think say I dey play? I go show am now. Why I no go show am? Jesus. No be water be this. No, omo, na, you imagine. Na pure water o. Oh, God have mercy upon us. Oga. Shebi, you go still blackmail me? Sorry. Hey, Oga, no vex o. But Oga, why you go use pure water? Make I pay you. No, no, no. Ah, Jesus. See una. Sorry. Sorry for yourself. Sorry for yourself. Sorry for all of you. Make you, can you calculate from this place? Oga, sorry o. Sorry, sir. Sorry for yourself. Sorry for your mother. Sorry for your sister. Sorry for ụmụnne. Sorry for ụmụnne nna. Sorry for ụmụnne. Ihe gbasara ụmụnne nna. Ihe gbasara mma, gbasara ụmụnne. Sorry for that. You are not the one you say sorry. But you don't have work. If you have work, you cannot come and video celebrity like me. What is all these things in this country? Even though that you're hungry, even though you people are hungry in this country, does it make you put come and video my produce? Thank God I use pure water.